Arab Merdeka nyang neupeugah peuluang untuk tacok merdeka, hana. Nyang nan teupeue, ilôn lagèe uroe that, ada jeuet beuiék bendera. Peue mada beuiék bendera mantong merdeka nyoe. Tapi bendera ka merdeka nanggroe, ka meunan. Meunan Pak Pres bacut lé. Bang sambung laén lé. Nyan lagak. Lagak, tapi hana mandum ureueng Aceh jiteurimong ateueh peumikiran droe. Nyoe keuh tugaih lôn. Lôn peutamong bacut, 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 bacut sampoe beumuphom. Nyan ban di lôn, lôn meuhabéh watèe. Ha? Lagèe droen peugah, ilôn hana untông sapeue inan, nyang na rugoe ku sabe. Rugoe sabe. Dari 1978, ha? Sampoe uroe nyoe lôn meusiribèe rupiah lôn hana kucok dalam perjuangan ataupun dalam perdamaian. Tapi rugoe hana kutuléh itong. Nyan kupeugah sabe. Nyan awaknyan gohlom peunah ék moto, payah ék moto lôn ilèe. Payah ék moto lôn ilèe di Jakarta watèe masa lam prang. Ha? Ngon rukok payah tabloe tanyoe. Nyang uroe-uroe nyoe kan kalon kaya-kaya that. Nyan ban ilôn dasar kupeugöt perjuangan dari awai. Tapi, ilôn sampoe 2024 uroe nyoe gohlom kucok sapeue bak awaknyan. Sapeue gohlom kucok sapeue-sapeue. Tapi peue seubahagian ureueng, keu geutanyoe nyang jeulaih-jeulaih hana meuurusan sapeue, keu geutanyoe kadang-kadang nyang dikecam. Tapi pakon lôn saba? Karena sayang keu bansa Aceh nyang uroe nyoe nyang mungkin akan geupahami bacut-bacut seuteulah lôn peugah haba nyoe. Nyoe mantong. Nyoe keuh alasan lôn kupeugah haba sabe tiep malam. Pai kon jeuet kuistirahat keudroe. Peue lé kupeugah haba nyoe, peue na untông lôn sapeue tan. Nyang na seubahagian ureueng-ureueng nyang lôn peugah boh 100 nyoe, boh 100 jipajoh ramé-ramé, ék watèe, jak teunak lôn nyang hana peue urusan, taturi tan sapeue tan. Nyoe nyang peureulèe neupahami di ureueng. Maka nyang keu dasar, ka tapeugah sabe, bahwa perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana berhasil geutanyoe, kan ka lôn peugah. Tapi tahapan jih jeuet tapeulaku, peue nyang na di Aceh, hai tem dum. Beumerdeka cit. Sedangkan cara cok merdeka cit kon na atoran apa. Nyan hana itempuh. Maka na seubahagian diprovokasi rakyat. Bèk teurimong nyan, beumerdeka, harôh merdeka droe. Hana nyan, kon meunan sumpah jih. Sementara nanggroe luwa hana idukong. Nyoe nyang peureulèe lôn peupaham bak ureueng droe. Seuharôh jih, uroe nyoe 2024 jeuet tamulai. Mulai dari tapeukong pemerintahan Aceh nyang tamat keudroe teuh sampoe beuna saboh perubahan nyang signifikan ikheun. Nyoe seumeuti jih, karena nyang laén hana. Seandai jih na nyang laén hana meudalèe. Kon sabe lôn ulang-ulang nyan. Nyoe nyang harôh neupaham di ureueng droe. Seumoga di miyueb Muzakir Manaf nyoe beubeutôi-beutôi awal keubangkitan bansa Aceh keumbali di dua boh sisi. Saboh sisi lanjutkan peujuangan revolusioner jilid dua, dan nyang saboh teuk jalankan pemerintahan nyang na di Aceh nyang na menguntungkan kepentingan rakyat dan perjuangan. Nyang keu cara laén hana. Soe nyang na beuhe keunan? Cok. Kok beuna lôn peugah tadi? Soe lom, nyan sampoe poh 12 beuh. Leubeh pada hai dia pike. Soe lom nyang bang ék nyang Singapura tu. Geunteuet Aceh peue? Lanjut Teungku Geunteuet. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Segala pujoe bagi Allah nyang ka lheueh geubri keuseuhatan dan umu panyang kepada geutanyoe mandum, hingga saat nyoe tanyoe mantong tapike untuk aneuk cucoe bansa Aceh, untuk bansa Aceh, untuk tapeudong keulayi huköm meukuta alam al-asyi sesuai Al-Quran dan Hadis. Seulaweuet serta saleuem takirém kepada peunghulée geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga dan para sahabat gobnyan, serta ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin nyang muktabar bandua jih di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Yang lôn hormati kepada ureuëng-ureuëng seperjuangan nyang mantong pike untuk aneuk cucu bansa Aceh yang di ateueh maupun yang di miyueb grup nyoe. Peukara Aceh nyoe memang tanggong jaweueb untuk bansa Aceh, untuk geupeumeurdeka nanggroe. Jadi, jinoe gubernur dari mantan kombatan nyoe mungkin saran lôn, untuk ukeue nyoe tajok watée keu gubernur, keu Mualem nyan tajok watée sithon untuk ketika watée na acara di PBB dak jeuet beugobnyan beuhadir sebagai gubernur Aceh. Arti jih, inan takalon gubernur peu kheueh mantong gobnyan geupike aneuk cucu bansa Aceh untuk tujuan phon nyang geupeujak oleh Wali Hasan di Tiro. Nyoe kheueh nyang tapeureulée. Dan mungkin nyang ka lheueh teupiléh gobnyan nyoe sebagai suara rakyat, suara rakyat ketika rakyat diharapkan supaya Aceh nyoe beumerdeka sehingga geupiléh lé gobnyan. Karena tujuan jih mungkin geupeugah lé rakyat hana secara langsung tapi rot suara, mungkin lakée merdeka rot partai. Tacuba kalon dalam watée sithon. Dan juga mungkin na ureuëng nyang boikot pemilu, termasuk mungkin na nyang hana jak thon pemilu ataupun na geutuléh Free Aceh Merdeka nyan untuk bahan, untuk sebagai bahan jinoe sebelum dilantik gubernur Aceh nyang di Aceh, nyan adalah sebagai bukti nyang bahwa Aceh nyoe pasti mantong peureulée merdeka. Bukti jih na 1 juta droe nyang hana memilih, sehingga na nyang dalam partai nyang memilih nyoe tapeusaho, sehingga na sekitar 2 juta sehingga 3 juta droe ureuëng nyang peureulée merdeka. Rot partai 2 juta dan ureuëng nyang hana memilih 1 juta, sehingga 3 juta droe bansa Aceh nyang dari 5 juta mungkin mantong lheueh geutanyoe. Arti jih, tajok watée kepada pimpinan, mungkin Mualem, karena gobnyan sebagai kombatan. Jadi watée na acara di PBB nyoe tajok watée gobnyan untuk hadir di acara PBB sebagai peubukti bak bansa Aceh bahwa ketika gobnyan ék gubernur, gobnyan mampu geupeumerdeka Aceh. Meunan dari lôn, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Teungku Geunteut, hana kusangka penjelasan droe luar biasa nyan. Nyan neupreh lôn singoh. Meunyoe lôn jeuet keu gubernur, apabila Muzakir Manaf hana dilakukan lagée nyan, meunyoe lôn jeuet keu gubernur, lôn hana lé kupeugah gubernur, presiden langsung di Aceh. Ha, neupreh lôn mantong singoh saboh periode teuk. Tapi sigohlom neupreh lôn, semoga Muzakir Manaf nyoe awal untuk geuseumike bahwa gubernur nyoe keu na cara untuk seumike merdeka. Nyan kesimpulan dari droe. Semoga nyan beutôi-beutôi beuna lam pikeran Muzakir Manaf. Karena ka lheueh lôn peugah bunoe, selesai MoU Helsinki mantong, jih nyan ka ék level bansa Aceh. Ék level. Meunyoe selesai mandum ka level 40, meunyoe bak awak TikTok ka level 40, nyan brat that tapi level 40 nyan. Brat that nyan. Meunyoe level 50 berarti ka merdeka. Tapi dinoe kondisi di Aceh baru level antara 10, nyan mudah that mantong. Mudah that. Tapi kon level 0 lagée awak Medan. Ha, berarti geutanyoe karena perubahan level 10 atau level 15. Bak tapeuék level 10 nyoe keu uroe nyoe di miyueb Muzakir Manaf, mudah-mudahan beutôi-beutôi diék. Oh, hana diék level 40, beu diék level 25. Ék level 25. Nyan baru sisa nyan na lom ukeue. Na ukeue. Semoga ureuëng-ureuëng nyang di ukeue nyoe keu beuék geupeuék level 40. Lheueh nyan ukeue lom. Baru mungkin Aceh merdeka ketika nyan dari proses MoU Helsinki nyoe ék taberhadapan head to head ngon Jakarta. Tapi meunyoe ngon PBB, droe keuneuk jak mai kiban jak undang tanyoe. Peue urusan jak undang bak PBB tanyoe? Geutanyoe hana meurusan sapeue lom ngon PBB, hana pembahasan sapeue-sapeue. Oke, lanjut Teungku Rahmat. Assalamualaikum, rakan-rakan. Waalaikumsalam. Kamoe sik ngon Syeki ka treb, termasuk nyoe lôn bahai ata awai Syeki ya. Watée tanyoe peugah haba ngon Google malam nyan. Lanjut. Watèe untuk tapeugaga rumoh geudong treun Jokowi, na teuingat nyoe meuda? Ah, tapeugaga. Hai watèe treun Jokowi rumoh geudong nyan, peue hasil Jokowi? Hasil tengok nyan ka hana sapeue na. Hana roh lôn nyan bak rumoh geudong. Kiban hana, dalam Google Map tapeugah haba 15 tu. Ya, jadi lôn hana treun untuk jak gagalkan dan jak teruskan. Hana ilôn nyan. Beutôi, tapi kan marah keu nyoe mantong jih, keu judul mantong nyoe tabahas tathom 40 kan. Kamoe lahé 2017, hana meuteupeue. Beutôi, beutôi bang, inoe woe keunan cit inoe maksud jih. Nyang jipeugah di luwa nanggroe beusa, untuk tapeugaga rumoh geudong bak treun Jokowi, nyan buet mantong hasil gagal. Hai, nyoe peugagai treun Jokowi watèe konflik aneuk budi toh hai peugagal. Moto tank itu bak jalan, kiban peugagal. Ya, maka jih berarti rencana ureueng tanyoe ureueng mantong hana gèt plan jih. Hana hayeue. Maka jih bèk deka-deka arok. Peubuet hana teu'oh, beutôi lagèe Syeki peugah. Le beurlawanan awai ngon Syeki watèe geubeugöt turun bak jalan. Inoe lôn ka setuju deungon peumikiran nyan. Karena peue? Nyang geupeubuet hana hasil, hana konkret di luwa. Bèk satu maidé arak-arak mantong di luwa nanggroe deh. Kan hana hasil. Diplomasi meunyoe hana dukungan. Ha, nyoe meunan Syeki kan? Lôn kan leupah lama lôn kan? Hai bane kuteupeue meunyoe hana peuleumah wajah kan, kadang-kadang walaupun tapeugah haba awai inoe bak ku-eu wajah droe mungkin baru teuingat ku, tapi peugah aju anggap yue ka teuingat alhamdulillah. Ha, peugah haba aju. Di pasi inoe. Oh, pasi. Ha, kamoe kan? Amphon tapeugah lôn, ka lheueh taduek inoe ka lheueh tateu'oh 15 thon ka. 15 thon ka. Nah, nyang keu nyang lôn woe keunoe lôn sibagai jamé inoe. Oh. Maka jih inoe alhamdulillah droeneuh untông awai silangkah dalam PA beurasa. Walaupun teuh beureukan hana seujalan, inoe ka seujalan. Hai tujuan tapeugöt Aceh deungon nyang real dan nyata inoe nyang teujadi. Mata keulan ukeue. Seumoga Mualem bu lagèe geupeugah geubuet. Ha, nyan gai mantong Syeki. Lôn ka luar biasa, luar biasa Teungku Rahmat. Dalam memang Teungku Bang M. Dalam bahasa terakhir, Teungku Rahmat dalam Bang M. Arti jih peue keuneuk peugöt Aceh merdeka, sementara untuk tagagalkan hadirnya Jokowi pun hana mampu. Bèk tapeugah mampu, hadir ureueng hana jak keunan. Ha, kiban cara keuneuk peugöt Aceh merdeka. Ha, arti jih memang kekuatan-kekuatan lagèe-lagèe nyan berarti hana peureulèe tajak tunjukkan lé untuk Aceh uroe nyoe tapeugöt perlawanan Indonesia deungon kekuatan ureueng 10, 20, 100 droe. Neutamah lom lé Bang M. Deungon na prang beurokon nyang na Teungku Lah, na Ishak Daud, na segala macam, hai taboikot pemilu. Kiban cara di awak di luwa nanggroe yue boikot lé pemilu bak rakyat. Kon brat that ilham. Brat that ilham. Dan lôn ka lheueh lôn lakukan, lôn peugöt perlawanan. Ka lheueh lôn peugah lhèe boh fase lôn peugöt perlawanan. Maka lôn mandum jeuet kupeugah. Saboh fase 1978, mungkin ureueng droe lahé dum kadang tan lom. Lôn ka kupeugöt perlawanan ngon kudukung pergerakan Wali. Hana mandum record watèe nyan. Kamoe keuluwarga tok bantu-bantu droe nyang dukung, nyang peusom Wali tiep uroe Tuhan lam Gunong Pidie nyan. Lam rimba Pidie. Nyan ka tapeugöt perlawanan sampai 2005. Maka terjadi perdamaian. Hana lé tapeugöt perlawanan, ka terjadi perdamaian. Lheueh nyan di lôn mantong kupeugöt perlawanan. Kupeugöt perlawanan hasil MoU hana lagèe taharap. Ha? Nyan bai lôn göt sampai 2024 kupeugöt perlawanan. Baru kheun lagèe Teungku Rahmat beutôi. Karena kemudian lôn kira nyan ka kon lé. Peue lawan, lawan, lawan laju. Ha? Nyang na habéh peue-peue nyang na tu. Tapi kekuatan lawan nyan hana seimbang. Padub na goe trép ka keuneuk peutreun Malik Mahmud. Hai dah peutreun. 10 droe, 20 droe. Paleng le 200 droe pernah lôn peugöt geurakan treun u jalan di Pidie lôn peucuntoh beuhadir meuluru. Hana cit. Habéh peue nyang na aku. Beutôi, ya, lôn saksi Pidie nyoe. Dan kemudian kupeutreun lom masa di u Banda Aceh ikeue Mesjid Raya. Kupeugöt saboh deklarasi tanggai 26 Maret 1873. Ha, yang menyatakan bahwa bangsa Aceh mantong gohlom ditarik perang oleh Belanda. Ata jameun keuneuk tapeugah. Ureueng nyang tarik Belanda, nyang Belanda nyang hana tarik lom mandat nyan, ka abéh maté dum. Hana tatuduek meugantoe ka. Mantong haba-haba sot di ureueng tanyoe. Nyan ban cara cok merdeka. Berarti nyan keuh dasar lôn peugah, lôn awai mantong kugunakan pola ortodok triple. Mantong kugunakan ortodok, kon ortodok triple, mantong ortodok plus. Plus mantong jeuet tapeutreun. Mantong fanatik plus. Mantong, peue kheun lom, pungo plus. Jadi baru kemudian, watée berhadapan ngon 01, 02, nyan baru lôn teuhah ulée keumbali. Nyoe ka kon. Keutika lôn kudukong si Boih, nyoe leubeh bahaya. Di sinan keuh lôn menyadarkan diri bahwa uroe nyoe hana cara laén. Tapeutreun Malik han ék, tapeutreun Muzakir Manaf han ék, tapeutreun nyoe han ék. Berarti nyang beutôi adalah peukong keukuatan peue nyang na bak Muzakir Manaf. Bék di jak peugah-peugah peutreun. Tapi nyang peureulée kiban cara takeureuja sama, seumoga MoU Helsinki nyoe beujalan. Nyan keuh. Maka uroe nyoe lôn ka kubi peumahaman nyang ka berbeda uroe nyoe. Ka peumahaman beda kon berarti beda lam Aceh Merdeka. Hana tapeujuang Aceh Merdeka. Tapi tapeujuang Aceh Merdeka di era modern nyang hana keureubeuen bansa teuh, nyang sia-sia tanpa na dukungan internasional. Nyan Teungku Rahman. Na laén Ayah Muharram? Nyoe sidroe ka teungoh malam lôn tamong keuneuk treun nyoe. Poh 12 treun. Oke, lanjut. Bah lôn deungoe mantong Syeki ka cocok lagée droe peugah nyan. Oke, soe lom. Soe lom peugah haba. Ka meunoe Sampai poh 12. Ha, jeuet Teungku Rahmat. Hai, untuk masalah Aceh Merdeka, jadi peusiap aju ilée. Maknanya kan, jadi bék tapeugah-peugah mantong, fakta hana. Nyan lôn mantong, lôn seunang cit Aceh nyoe merdeka. Tapi bék berbahasa mantong, buet hana, fakta realita hana di lapangan. Nyan mantong jadi. Nyan kan, lôn harap di luwa nanggroe dan dalam nanggroe. Ya, makasih. Göt, luar biasa. Nyan ka lôn jelaskan, ka meujeuem-jeuem bunoe kon lôn jelaskan persoalan nyan. Maka lôn yue ék awak SLF, lôn ék awak tam nyang peugah-peugah deka-deka tiep uroe Tuhan, nyan ka lôn jelaskan bunoe kon. Nyoe ka hék awak kujelaskan nyan lom. Oke, lôn kira watée na 30 menit teuk. Tapeuhabéh mah 30 menit jeuet. Ék ureueng-ureueng nyang gohlom ék, seumoga jeuet neubi pandangan-pandangan droe, soe nyang lakée ék lom. Asai beu-follow. Uma Nona gohlom ék, Nona Baygon. Tak mengikut Pak Pres, ka gohlom peuék cit lom. Nona Baygon. Silakan, Dik Nona Baygon. Aci neupeugah haba sikét Nona Baygon, kuturi tan su droeneuh lom. Syeki, lôn lakée idin beuh. Rakan-rakan mandum beuh. Göt, göt. Soe lom. Ulôn jak awai that baramat gua habéh lom. Sambilan lôn buka, lôn ikuti diskusi-diskusi bak grup-grup laén. Jadi kan buta teupeu wawasan dan ileumèe, bacut sapat nah. Meunan mantong. Maka jih droeneuh nyoe lagèe nyoe siat tagah hana deungoe teuk meuulang-ulang Syeki peugah. Lôn deungoe, cuman lôn deungoe lôn mukat, lôn live teutap lôn ikuti. Iya beuh. Lôn lakée idin beuh. Waktu sementara kan teupeu lé. Ayah Muharram nyang miyueb nyoe gobnyan dangke lé siat sementara. Iya, iya, lôn deungoe yub nyoe. Iya beuh. Meunoe Bang M, iji bu tapajoh nyang ka masak ilée, nyang gohlom masak tapeusiap ilée. Oh, iya, iya. Pajoh nyang ka masak ilée, ya. Oh. Ilée pele, Nona Baygon geupeugah, "Assalamualaikum, Abu Syeki." Oh, waalaikumsalam, neuk lôn, neuk Nona Baygon. Nah, kalau main jiwa muda Ayah Syeki terbangkit. Ngon Nona Baigo nah. Tapi beutôi, ku Syeki lagèe droeneuh peugah nyan. Uroe nyoe geutanyoe kon patôt tapeuteun nyoe ilèe. Oh, apabila memang na memang kekuatan-kekuatan yang di likot nyan, jadi tapeusiap dan tatampilkan beuleumah. Beulagèe wali peubuet. Jadi deungon na musibah uroe nyan ureueng geutanyoe, na musibah Aceh, jadi na hikmah, mantong hana troh keukuatan untuk nanggroe merdeka. Berarti nyoe na ureueng laén harôh seumiké cit lagèe wali seumiké. Bèk seukeudar ka seumiké peugah-peugah mantong. Apabila seumiké untuk peugah-peugah mantong, nyoe harôh tapajoh nyang ka na ilèe supaya keukuatan geutanyoe leubeh kong. Bèk sampai han sép gizi tapeugah haba. Meunan ya Syeki. Ka jeuet nyan na Teungku Muhajir lom. Juga sapo na kesempatan, Teungku Geunteng keuneuk peugah haba lom. Lanjut. Oke. Assalamualaikum. Lôn tamah bacut. Waalaikumsalam. Lôn tamah bacut, Teungku Syeki. Jadi tanyoe kendala, ketika watèe ureueng geutanyoe keuneuk peugöt deklarasi, mungken soe nyang beurani, mungken soe ukeue nyang tem peugöt deklarasi ureueng di luwa nanggroe ataupun di dalam nanggroe, nyoe teukendala tanyoe bak dana. Ketika watèe tapeugöt deklarasi di luwa nanggroe, hai tasewa hotel. Nah, nyoe peureulèe, mungken dari gubernur nyang teupiléh atau lagèe Syekh Muharram nyoe ka teupiléh, adak jeuet beuna sumbangan atau meutacok sumbangan dari masyarakat, meuteutadong bak jalan, sedangkan tanyoe mampu takumpôi dana untuk Palestin. Dah ketika watèe tamampu talakukan untuk Palestin nyoe, keu bansa Aceh beumampu cit. Peu kheueh tadong bak jalan secara tatetekan, tacok lakèe bacut sumbangan bacut sapo. Nyoe adalah pengharapan bagi geutanyoe untuk perjuangan. Nah, nyoe baru teupeugöt deklarasi. Meunyoe han, mungken mantong teujak teudong untuk tapeugöt deklarasi nyoe. Meunan dari lôn, Syeki. Nyan Teungku Genta bacut. Hai meunyoe lagèe nyan peumikiran tu tapeugöt dari saboh deklarasi. Oh, Genta ayam. Talakèe bantu meuseu bak Mualem ataupun bak Syekh Muharram ataupun tayue dong ureueng bak jalan untuk tadeklarasi keu Aceh Merdeka. Nyan payah tasuet mandum lé mafia-mafia lam peunjara. Supaya jibagaih pasoe geutanyoe. Pane na cara lagèe nyan untuk mita dana jih? Tanyoe kan harôh jeli lam peujuangan nyoe, tiap-tiap tajak lam peujuangan nyoe, nyoe ureueng memang harôh siap jih. Nyoe bicara hana péng ureueng nyang tapeugah siap, nyan sama cit bangai. Göt, göt, Ayah Muharram. Hana neutu'oh droeneuh. Na seungab-seungab, ibadah hana meusawa. Jadi nyang Teungku Geunteng peugah saboh sisi beutôi. Tapi kiban cara tajak harab bak gubernur bupati sementara ureueng luwa nanggroe nyan ditulak pemilihan gubernur. Kiban cara keuneuk lakèe bak awaknyan. Yue golput malah. Ha, diyue bèk piléh gubernur, beu imat Batak, beu imat Jawa, beu imat di awak-awak Kristen bila peureulèe awaknyan. Kiban cara keuneuk peugöt Aceh Merdeka di awak luwa nanggroe. Ha? Nyoe paham-paham nyoe keuh nyang peureulèe lurah utak awak luwa nanggroe. Baroe ban na pilkada, peue ipeugah golput. Untông hana meunang si Bui. Ma reubah teuh mandum. Hana lé harapan jak peugah-peugah merdeka, bèk tapeugah jak pinta péng. Peugah merdeka hana harapan. Nyan ban diinginkan awak luwa nanggroe. Nyan ban diinginkan, golput ipeugah. Ikira lheueh di golput ka lheueh keu awaknyan. Golput nyan suara na 35% hana ipiléh baroe. Hôi ba suara nyan peue ka merdeka. Meunyoe seandai jih hana kubeudôh lôn baroe, meunang si Bui nyan. Meunyoe hana kubeudôh lôn bagah-bagah baroe, meunang si Bui nyan. Meunyoe roh meunang si Bui, bèk na peugah jak peusaho péng bak gubernur bak Syekh Muharram. Peugah merdeka, ikat gaki, ikat jaroe lé awaknyan. Nyoe na iteupeue lé awak luwa nanggroe. Engka peugah deka, deka. Hana meupeucap ureueng. Oke, lanjut Teungku Muhajir. Göt Teungku Ki. Droeneuh sawai neupiep dik ma deungon dik aneuk tet neuh. Nyan i kapuah i. Nyang kapuai, taturi ureuëng sapeue kapuai ka dipeugah haba nyan. Nyang keuban ureuëng. Kon ureuëng bangai meuteugom. Bak tulisan muhajir loh. Oh, tak brat-brat ilak ureuëng. Nyata, teumpat ureuëng. Nyang keu? Jadi, meunoe Pak Presiden, hanya tanggapi lé macam tu. Ya. Meunyoe menurut Bang Geuntun nyan, Bang. Nyoe lôn paham. Tiga hai beda-beda paham, kan? Meunyoe ureuëng luwa saboh peumiké lagée Pak Presiden, lôn rasa mangat. Nyoe tingkat Pak Presiden bukan arti gobnyan geudukung salah satu calon nyoe, bukan kepentingan keudroe gobnyan. Jeuet neukalon gobnyan salah satu di PAN. Meunyoe sakira ureuëng nyan geucok manfaat lagée dukungan Pak Presiden, nyang aleuh keu geupeujanji nyoe peudamaian nyoe, tadukung sama-sama. Momen tapreh dikhianati, momen nyang peudamaian nyoe mantong untuk tameusaboh. Nyan harôh geupiké bak jih. Di saat peue peujanjian nyoe hana teurealisasi, bukét-bukét peue nyang ka lheueh janji, nyan beutôi jih. Tapi meunyoe jak peugah-peugah mantong di luwa, tôb rumoh gula, tôb dayah, bék jak beuet, bék jak gula, bék lé politik. Peue tujuan? Memang ban lheueh geupeubuet nyan peue meurdehka aju singoh. Nyan harôh muphom ureuëng luwa. Maka jih, lôn rasa meunyoe ureuëng nyan hana geumanfaatkan momen-momen nyan, wajar ureuëng rakyat Aceh nyoe geupeukabeh peue nyang geupeubuet, peue maksud ureuëng luwa. Nyan meunurot lôn. Göt, Teungku Maknum, silakan. Peugah haba. Peue lagée nyang miyueb bunoe peue? Jadi lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abak jaroe lôn toe that. Toe that, ya. Bék sampai rekam lagi gob. Lanjut, Teungku Maknum. Bacut, Zeki, kalau memang neujok arahan soal nyoe, merdeka nyan, jadi lagée nyoe cara, Zeki. Jinoe badan KPA peuaktif balek, lheueh nyan jeuet-jeuet keucamatan nyan geupeugét dua boh kantô KPA di kabupaten meunan cit. Nyan jumlah jih beuteurhitong beuseb. Lheueh nyan lom, berarti tanyoe kanun ka disahkan uroe jih ka iteken. Jadi rot kanun nyan seubeuna jih hana bisa lé meulanggar meunyoe RI nyan digugat ngon geutanyoe. Jadi rot, cok meurdehka seubeuna jih model nyan jih. Peuseb iju syarat-syarat nyang na dalam nanggroe. Ah, meunan lé Zeki. Göt Teungku Maknum. Alat meulagée droeneuh pike luwa dan dalam ka barô ka meurdehka dia. Teuma i luwa itulak, bék na gubernur, bék na bupati, piléh golput. Meunyoe sempat barô teujadi dipiléh gubernur kon ureuëng dari garéh peujuangan, ka lheueh lôn peugah bunoe. Meutamah meutimphan geutanyoe. Nyan ka lôn peugah bunoe. Seudangkan beukeutiga nyan tapeugöt di luwa nanggroe, gohlom na neugara nyang sokong geutanyoe. Lheueh tapeugöt udan, geugabuek lom lam peumeurintah nyang na di Aceh. Ha? Akan dipeuhambat mandum peue nyang keuneuk peugöt lé geutanyoe untuk bergerak secara ekonomi. Dihambat tu. Jadi di sinoe keuh lôn peugah, nyang sangat penting dilée gubernur terpilih nyoe ureuëng-ureuëng nyang na lam seujarah peujuangan nyoe. Nyang ka saboh keumeunangan tanyoe. Saboh keumeunangan tanyoe. Masalah cara bergerak untuk kepentingan nyan, nyan jeuet diatur oleh gubernur keudroe. Meunyoe nyoe mengganggu, bék peubuet. Meunyoe nyoe hana mengganggu, peubuet. Bék tacok sikap lé nyang kon gubernur. Bék tacok sikap nyang kon peutinggi. Nyoe peureulée teungoh kurah ulée habéh-habéh, nyoe keu ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe. Watée geupeugah boikot pemilu, sang-sang lheueh boikot nyan ka meurdehka Aceh. Hana, meuseumpat barô hana meunang si Boy bak tapeugöt-peugöt boikot pemilu. Hana meunang Muzakir Manaf, meunang si Boy. Nyoe bék tapeugah reuncana keuneuk peugöt nyoe peugöt jih nyang meunyangkot deungon meurdehka, tapeugah hanjeuet. Tapeugah hanjeuet. Nyoe lôn peugah sangat berbahaya lôn peugah. Maka pakon lôn ulang-ulang sabe-sabe. Nyoe preh ateueh keumeunangan ideologi sidroe nyoe. Dan seurahkan bak Muzakir Manaf ngon Dek Fad, karena uroe nyoe ka na peumersatu tanyoe. Malik apa kheun Irwandi ka meusaboh, Spian Daud ka meusaboh, tokoh-tokoh laén ka meusaboh. Nyoe ureuëng nyan kheueh nyang akan bahai lagée reuncana droeneuh. Adak lagée reuncana droeneuh. Jeuet ibahai kiban nyang terbaik untuk Aceh. Nyang meunan ka itu'oh. Karena awaknyan na kapasitas untuk pike nyan. Bék tapike lé tanyoe sakét ulée teuh. Ha, cuman geutanyoe tajeuet sekedar tadiskusikan, sekedar tabicarakan, hana meulée. Cuman nyang sangat penting lôn buka komal nyoe adalah untuk ureuëng di luwa nanggroe. Semoga di luwa nanggroe nyoe beuna saboh peuningkatan di dalam perjuangan. Bék lagée sot-sot sabe-sabe. Ya, bék lagée cara, ha? Jadi, jih meunoe lagi. Jadi, oh, ka tabentuk badan KPA nyan, jadi ka dibagi lé jadi. Tentara-tentara nyan ka dibagi lé, bagian polisi na, bagian laut na, bagian darat na, TNI, TNA nyan. Lheueh nyan tanyoe caki, paki gen peuék yue bendera secara massal. Soe drop lom nyoe ka massal. Nyan hana nyang drop lé nyoe ka secara massal. Nyan lé. Göt, göt, göt. Nyan ide droeneuh göt. Nyan ide nyang droeneuh sampaikan nyang göt. Nyan tapi secara massal mungkin hana idrop lé. Tapi saat hana idrop nyan, oke lah siuroe dua uroe nyan. Tapi singoh, ka ipeutreun lom. Ka ipeutreun lom. Ya kan? Tapi untuk menjalankan roda pemerintahnya pasti dihambat lom. Maka di sinoe, iji até tapeutreun, até tapeuék nyan iji dengan aturan iji. Karena lam MoU na, meunyoe memang aturan ka dibolehkan, baru mungkin jeuet dipeuék oleh gubernur. Tetapi ketika hana dibolehkan, resiko jih pemerintahan teuh hana berjalan nyan. Hana berjalan. Bisa saja pengamanan secara raksa apa, secara ramé-ramé peugöt tentera polisi RI nyoe nyang na beudé, ha, yang akan dipeugöt penjegatan secara massal cit. Yang terjadi memang huru-hara. Memang nyan ka siap, ya, nanti tapreh bak tokoh-tokoh nyang cok sikap nyan. Hana meudaleh. Ha, jadi nyan nanti cok sikap meunan, ya, terserah nanti bak gubernur nyan. Ha, karena geutanyoe memang galak ateueh umpama jih beukaru, beukorban ureuëng, memang galak dia. Sementara ulôn ulang-ulang sabe, merdeka nyoe han sép deungon tapeugöt perlawanan. Merdeka nyoe beuna sokongan internasional. Nyan lôn ulang-ulang sabe. Meunyoe nyan hana ka lheueh talakukan prang, peue kureueng tamuprang, hana cit merdeka. Peue kureueng tapeugöt referendum, hana cit merdeka. Tapi nyang na peue? Kurban ureuëng sia-sia. Nyoe harôh neupaham Teungku Maknum, bék asai ka teujungkat keu mantong deungon pikeran-pikeran biasa. Tapi di luwa nanggroe tanyoe nyang peureulée dilée tapeukuat. Peue na negara-negara nyang dukong? Oh, nyoe kali nyoe mungkin didukong meunyoe tapeutreun rakyat. Masa nyang akan koordinir untuk peutreun rakyat nyan? Nyoe pun hana. Droeneuh peugah, lôn peugah. Kalau peugah revolusi, 200 droe sagai hadir. Ha? Jadi, bék sampai tanggong-tanggong watée tapeugöt saboh peugerakan lé. Jadi, dua, harus na kekuatan luwa dan dalam. Nyan baru jeuet tapeugöt gerakan. Lagée kalau peugah Timor-Timor. Timor-Timor baru diperintah oleh negara-negara untuk diyue perintahkan referendum, baru tapeugöt nyan jih. Nyan antara aturan hukum jih tameu'en. Bék tameu'en deungon kekerasan. Sementara luwa nanggroe, hana saboh nanggroe nyang akan disambot gerakan geutanyoe. Ho taba lé tapeugöt gerakan nyan? Ho taba? Nyoe Teungku Maknum nyang harôh pike ulang nyoe ulôn. Oke, nyoe sampai poh 12 nyoe tinggai 15 menit lagi. Nyoe droe ka paroe susu dia. Paroe susu aku haba. Oke, lôn kira ka jeuet na mantong. Bang M. Beuh, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh keupada ureuëng droeneuh, silakan tadiskusi, hana meudaleh, tapi keuputusan kon bak geutanyoe.